Paujadi Yumpop Maro Pau Kharab de Taujari, Ex-MLA Nasir Laifrakpam the board khomba Lakpada Erang Thokkhre, Mioi Sokle. Lakliba November Tari Tapangtoka Lilong Kendragi by election Gamari Lenana, Lilong Kendragi Ahanagi MLA Abdul Nasir Nasi, Kendra Asigi Manung Chana Leiba Laifrakpam the board khomba Chatubada, Mioi Karana Changbayaro, Aina Ating Bapirak Padagi, Erang Thokkhre. Thaudok adu da MLA ga worker amanung na pan bada asok apan nangkhre soklaba worker adu gi maming mutup nila chandra sahi yang kai mangarom churaba asi Laifrakpam dagine thaudok adu ngasi nungtil pung anirom taba adu haida ex-MLA Abdul Nasir na mahaki masing jamlaba worker singga loinana kendra sigi manung chanba Laifrakpam da house to house campaign chatingai da MLA bujada ba Mioi singna campaign chatpa yaroi khullasi da ex-MLA boycott tawri haina athing ba pirak padage worker singga nakpak tanar ga khuthok narakpane Thaudok adu ki paukta bada Thawal District Police ki SP Dr. S. Ibomsa amasung Additional SP Anina lusing ba ahen ba police force amal laktun irang adu lakshan ke Thaudok adu ki matang da ex-MLA Abdul Nasir na pami sing da phongdorak pada Thaudok asi mikhal da adum thokpa thaudok ne makpa janing da bakangbu adum yetpa masidi hauna sane ngasi ki campaign adu jamna peaceful oi Laifrakpam gi miyam nam hakpo sokot bi bada natana mikhal da mai pakna ba pibirakpa adu ki namag thagal ihai bo wapam thamlakhe Nakala Maromda ex-MLA Laifrakpam kungkang da changba yaroi haina athing ba piriba kangbuna pangmi sin do phongtorok pada aukiba me tha da leikhai asi club ki Mioi amana PDS ki cheng hian bagi matang da matam adugi Lilong Kendra ki mute oiriba MLA Abdul Nasir da hairoba da mobile phone da athiba wahi sin duna kungkang asi ki miyam po yamna usit thawai da ngangkiba adugi matang da MLA na sengdok piu maduna trabade kungkang asi da changba yaroi haina athing ba thamkhe Adubo ngasi pawba sengdorok pataw da ngasi mikhal gamari lainana vote khomba lakpa adu da athing bathang kibane aiba wafam thamlakhe amromda ngasi gi election campaign adubo sokat pakangbuna pawmi sing da phongdorok pada MLA ga mamang da thokiba viral oikiba mobile talk adu lanai oiba wafam ne khunggang asigi da makhana gi MLA na lambi thong sembi ba atei chokot thorang ki thabak kya tawbikhre ex-MLA na tawbirakba kya adu yenglaga mahakpo sawat kani aiba wafam thamlakhe topa paw amadana MLA Joy Gerson ki mayokta file tarok pa election petition ki witness mari pikhalakre Imphal West ki 9 Thangmaiban Assembly constituency da ki Congress ti ke da karakhiba MLA Kumaksam Joy Gerson ki matakta file tarok pa election petition ki High Court of Manipur da chatharakli bowel ki makhata ba saruk sing ki damakta witness mari ki maming yawpa list ama pikhalakre Election petition asi kumja Sokle sing ani taraga tari ta pangthu ki batara mathoi suba Manipur State Assembly mikhal aduda MLA asiga lamba tawne ke BJP ki merep Jordan Waikhomna petitioner Oiduna file torki bane case asigi number 8 of 2017 ne matter asing hasi justice lanu sungkum jamir ki page ki cause list ki item number 1 da list tawduna lokhat ke court na case asi lokhat pada masi ki makhata ba oil ki damak petitioner ki council ki mai kai dagi petitioner masa jauna witness mari jawba list ama court submit chan tawkhe witness mari asi court na pangthok kadaba makhoi ke disposition da saruk yana bagi damakta affidavit oiba submit tawkhibane amoromda BJP gi maru eba misak amasu oiba hanagi minister Dr. Nimai Chandluhangna andro AC gi ex-MLA Thongnawjam Siang Kumar gi mathakta file tawrkiba election petition number 4 of 2017 chu ngasi bench asi da list tawduna lokutke case asi ex-MLA asi atopa mi amagabo responding oina council ga makhoi gi mathakta file tawrkibane court na matter asigi nakal anima ki maikay da libriba council singa khanara pamatung da defense argument submission ki thabag tha asigi ni pandagi auna na pamatam lepkhe panbaya badi election petition animak high court na dispose to withdraw Oiduna machigi petitioner animak na supreme court la wakal lobada matter sing asi tha anigi manung da dispose to na pa high court da direction birakhe bane amarom da su ex-MLA Gurchandra gi Surchandra gi mathakta torok pa election case ki defense argument chathare Constitution of India ki makhada Manipur Legislative Assembly da constitute tawpa tribunal na 10th schedule ki provision singi matung innani Oiduna MLA oibade ki disqualified tawkhraba kaksing AC ki ex-MLA Yangkhom Surchandra ki mathakta High Court of Manipur da phal tawrpa election petition ki defense argument makha chathakre election petition asi mayak lambam Ramesur na petitioner Oiduna phal tawrakibane masigi number na 1 of 2017 ne petition asi da ex-MLA masaga atopa mi amagana respondent sing oiribane Case asing asi Justice Morali Dharan ki pants ki cause list ki item number 1 da list tawduna makhata ba well gi damakta lokhat ke court matter asi lokhalak pada respondent ex-MLA ki maikay da lepkiba council sing na makhoi ki defense argument sing makhata na submission tawkhe maragasi da China ko Ungkhatnaba Cheirkta Indian Airforce amasung Army na Punna Lan Henna Kansillakpagi Houkhre United Command ki Defense Staff ki Chief Post hem ki batha thara ki matung tarakpada nongpok tangba Ladakh ki sector da China ki force Punna thengna me da bagi damakta Indian Army amasung Airforce na sem saba Houkhre aina official report amana phongdor kle
Leha ki airfield accident yan Airforce ki C-17 Illusion 76 C-130 J Super Hercules aircraft na singbasingna China force ki opposition da opposite layriba forward location da deployed tawriba Indian Army ki damag sana thakna papolam sing supply tawba ki thabak yamna kanna chathari Air headquarter ki makok thong basing na pirakba instruction da mayek sing na pallibade Army amade security force na dakar oirakpa matam da makoina madu thabak oina pangthokpa yahalagani haina senior Air Force ki commander amana phangdokle China ko Ungkhatnaba Cheirkta Prime Minister Narendra Modi na su border ki infrastructure sing phagat hanarba wasakhre Army ki Chief General Manoj Mukund Narabhane amasung Air Force ki Chief Marshal RKS Bogdariana mafam adu da oirakliba phibam adu engshin ba ki thabak chatharakle makhoi ani asi NDA ki matamda hominaraki ba luna tinnaba Mioi oire Forward area the deploy toriba army ki officer amana aikiba the defense staff ki chief oiriba general Bipin Rawat amade service ani asigi chief ani asina yamna toina unaduna Chinese force ki mayok the action Laukhanaba thorang singi batang da khanna nainari Indian Army na China ki drop singi mayok da deploy toba Houkhre Indian Air Force susang naina update toba ki thong sing chathare Indian Army amadi Air Force na LAC do oirakli ba phibam asi sathirak ba phibam amada lakpa tarabadi punna operation chathanaba ki thorang sing chu sem sakhre China amadi Pakistan animak thengnan bagi damak Indian Air Force amadi Army na sem sabagi thabak asi chathare leha dagi nongpok thang balada ki sarukta leiriba LAC yogba lambi aduda sinuk helicopter singna Indus River ki mathak lan na pairaga front battling da leiriba lanmi singda supply to bagi thabak lepa leitana chathare China amadi India ki lanmi sing aduna bafam adugi ka hena ingbagi awhabasu mayuk naribane Ali siganak na bamapam aduda sinuk Mi-17 B5 helicopter singna advanced landing ground ALG da pairaga supply ki processing thadare official source amana hairibana Indian Army amasung Indian Air Force na China ga border conflict thor ko matamda punna lan thengnana ba sem chabana hena afapa oigani aire amarom da su Armenia amadi Azerbaijan ki marakta bomb top kapna duna lan henna kansilakle Armenia amadi Azerbaijan ki marakta bomb top kapna duna lan henna kansilakle aina official source amana phongdokle haujik chathariba lan asida Nagorno Karabakh ta leiriba civilian kya amaso asiena amade asokapat nangle Nagorno Karabakh region ki human rights organization artag Bulgaria na malim gi lebak sing punamapul lal asile bhanana ba khunabada khuthingjin binaba Tousinkhre human rights organization asigi thadorba video da Azerbaijan army na capital residential area da bomb top kapsin dan attack tobagi saktamadu ulhe Azerbaijan ki defense ministry na aigibada Armenian army da bomb top kapsilakpadagi Mioi lak homlop hena leiriba Gaza city da chawna amang ata thokle masing yamlaba building kya amaning khaire Leiba karimakna amana amada misam prasasing ta target tawduna attack tawi aina maral chire Azerbaijan ki partner country oiriba Turkey na su Armenia pukanja da leiriba misam prasasing ta target tawduna attack tawi aina maral chire Turkey na Azerbaijan bo sokotkani aina amuk nahuna na phongdokre Armenian army na rocket attack kya satharakre aina Azerbaijan na aire Azerbaijan ki president Ilham Aliyev na maki jati da piki po warul da hairibadi condition kara da lal asile payai adu moinamak adubo Armenia ki maikete ki wafam adu yadabana lal asile payadabane Armenia na makoi ki lam thaduk tuna chat patai loinana area adu dagi makoi na thaduk tuna chat kadaba matam adu khangani kadabane makoi na Azerbaijan ki integrity ikai khomna ba utle loinana Azerbaijan ki miyam apology tawgadabane Azerbaijan na Nagorno Karabakh da ahin balam jol toksilakpana kaidung da yahaloi hariba lamdam asi Azerbaijan ki ni mahake aroiba condition de Armenian army na occupied territory adu dagi thokadabane Azerbaijan ki capital Baku da warul piriduna president ki hikam da IGF na haikibida Armenia ki army na Azerbaijan ki city sin attack tawre Azerbaijan ki Ganja city da Armenian army na missile attack chatharki bagi thokdokta civilian kun hena sire Azerbaijan ki president Ilham Aliyev na claim tawkibada Jabaril district leiriba village mapan amade city amadagi makoi ki lanbi andokle area adu Nagorno Karabakh ki khatang ba sarukda leibane talagasida Armenia na dim makoi ki lanmina Ganja city da leiriba residential area da attack tawi aibagi wafamadu yamna kan janing taba utkre Armenian army na Ganja da leiriba military base amada attack sadage adu moinabag attack adu misam prasasing chokani kan badagi lephe Insok lising ang magasapan marfu drama riki hek matung dalal ase khwaide ki sathiba am oiri haina human rights organization amagi maikideki aire ato papau amadana COVID-19 infection na maram Oiduna Nagaland Civil Secretariat Leiba Health Department ke official Tousinkhre
Nagaland Civil Secretariat Leiba Health Department Office October Maridagi, Houkhre Pungni Pugani Panchupna Chil Tousinkhre, Office at the COVID-19 positive case Khara Thingnabadegi, Kongtanga Silokibane, Nomajing Namita Kohima District Deputy Commissioner Degori Kezawe Lina Hiramasiga, Marilena notification Ama Isu Tauke. COVID-19 positive case in Tousinkhre Ministry of Family Welfare Director General of Health Services Government of Indiana Sahiya Jun Mari issue Taukiba COVID-19 Lakshan Nabagi Section Tarang Singimatung in the Department of Health and Family Welfare Nagaret Civil Secretariat Asi Sokle Ani Kungi October Mari Dagi Nipunipan Chop National Toxile Aina notification Aduna Pongdoke Kohima ki Deputy Commissioner Mipung Kurimakta Sel Toriba Mapam Adugi Akoi with the Mapam Punamakta Marks Upanachingba Section Tarang Singa Napapok Bigre Miam na toy na kut hambaga loina na public hygiene amasung person safety ki yengduna social physical distancing maintain tawna basu DC na makata na notification adugi kuthang da miam da khangan ke amarom da Mioi ama siramle amana masa khangle sapar maina police station ki manung chanba kala fahar da cheki jum chaba chau jawba sinmi ama masa leiba asan ba jum amge manung da thori yanduna siramle Leikhre nupa adugi mamingna Abdul Kadi sahi taraga mapan apokpa Samsurak kawe asamgi telegram kulthal leibani aire Abdul Kadi kari maramdagi masamatan da sijagi bano aiba jap chana khangbang leitre amarom da pauna kathil gi janglet hotel da nupi amatha asigi anigi nongthil bobob da mahakna leiriba ka manung da chingna ngai oiba mongda siraka leirambe nupi adu masak khangle mahaki maming laishram ong bibidya lakshmi ls pakpi ls kiran sahini fu humdai apuroiba l oken kawe Magto Makhalega da Leibane, Nupi Aduta, Sigi Amada North A.O. Sidasat Kibadagi, Tiba Kangtana Leirakpani, Asibaksak Adungasi Rimski Mokta Postmortem Tauraga, Police Natopama the Tousinkhre, Aire, Sanabaki Pau Amada, Delhi Capitals na Royal Challengers Bangalore Bo Ranjankai Mapan the Toy Ngamkhre. India da COVID-19 laina laichat na saiting piduna sanabaki event sing pangthokpaya na lakiba adu andakta India lengak amade BCCI na chungsinaba warep logduna kumja sok lising ani kun IPL India dagi hongdoklaga UAE da sanaribane madugi matung inang si sanagi ba tournament asigi taraga mapan chuba match da Delhi Capitals na Royal Challengers Bangalore bo ranjangkai mapan da thoikhe ngasigi match adugi tos Royal Challengers Bangalore nangamduna bowling ana tawkhe Maduda Delhi Capitals ki maikidiki apiba over kungi manungda wicket mari khaktura ran sama ga marfu taruk lauke team madugi maikidiki stoinis na ran jangkhai humdoi lauki ba aduna khwaidagi phajaba ngamkhe aduga prithibi cho pant amasung tawan na mathang sin aran nifugani thoi kontraga taret amasung kontraga ni thoi lauki ba panbai yai Mai Park number Royal Challengers Bangalore ran sama ga marfu taret laukadaba adu apiba over kunda batsman mapan out oraga ran sama kontra taret kak lauki badage match adu Delhi Capitals na ran jangkhai mapan da thoibak ngamkhe aru weda content sing asigi maroi ba pau khara asi ba pau dam jariba Manipur local news YouTube channel amade Facebook page asidagi yang biri pupna maputhaga jari loinana channel hajina dom da kanara badi subscribe like and share to ba ka bigano punampo amaga na thaga jari